Gikundi kia aini ba ndwimbo cia Kimiru kia ekuru na akuru kuuma Athiru, Gaiti, Igembe South, kijikiene Jacaranda Dancers ni baciumiritie gukatha Rais wa nthiguru William Samoei Ruto niuntu bwa gutuma munini wawe Rigathi Gachagua kwaraniria na atongeria ba Meru nikenda gucwa ngwataniro bakiuga kuri na wirigiro bwa thiri kwoneka kauntine iu. Nkuruki bakiromba Gavana Kawira na mubunge wa ekuru Karambu Kailemia kubatethia na murandi jwa kurithia nguku nikenda bomba guciukiria naju. Batongeretwe ni Samirai, mukariti wa ikundi ntere cia Embe, ikundi kia aini bari nkuma ba ndwimbo cia Kimiru, kijikene Jacaranda Dancers kuuma ntere cia Athiru Gaiti gicione mbunge kia Igembe South, ni baciumiritie ukatha etalia ria mukathe wa nthiguru William Samoei Ruto na munini wawe Rigathi Gachagua, ria ukara nthi na atongeria ba Meru nikenda ucwa ngwataniro, na aria bakua ni baciumanairia muno na maromba iuru ria nkucanio irari kuo, na riu kwina wirigiro bwa thiri kwoneka kauntine iji. Ngucokia nkatho nontu bwa atongeria ba Meru County na ba national government batongeretue i mutongeria wa nthiguru William Samoei Ruto na munini wawe Rigathi Gachagua, nontu bwa kwona Meru ni itirite antu athuku, boona i mzuri kumicokereria icokanirire ta uria Meru ituraa. Angucokia nkatho kiri mutongeria wetu, uria wonere ni bwega awatanithie Meru yetu nikenda eeta na mbere, atuma munini wake Gachagua eeja aria na ngavana wetu nikenda tuumba kwona thiri ndene ya kaunti yetu. Igita riria igamba riria riatwikiririe etite seneti, batwi turi ekuru ba Kamando itwuranirie na ngavana uju mwekuru uju atwi ni atia? Itwakarire nthiguru kuromba, twera Murungu natume uuma burungame, na mwekuru athikirwe ng'ina wa Meru, kenda akuria Meru iji yetu, na iromba riria rietu irakinyire. Gikundi kii riu nikikuromba Ngavana Kawira Mwangaza kwithirwa akibatethereria na murandi wa kurithia nguku nikenda bomba uciokiria najua, na kinya mubunge wa ekuru Karambu Kailemia abatethie na kigina kia NGAAF nikenda bomba ukiria gikundi kiu. Atongeria betu, mono mono ngavana wetu uria twendete, Honourable Bishop Kawira Mwangaza, ndimuromba uju, ndi chairman wa ikundi, ikundi ibikurukaira thina, na ikundi bibingi bitiumbaa kwithwa bikirikanwa igita riria ikundi bimwe bikurikanwa. Kwou ndiromba gikundi giki, njurua ekui na ndene ya Igembe na Meru County. Gikundi giki gikomba utethua mono mono, kiumbe gutethua na nguku, barithie nguku. Tugwatirire na njara cio ijiri. Ta uria batwi turakuite naagwe igitene riu rionthe, tukiuga, "Murungu natethie mama," naagwe ukoorirua i batwi. Ndene ya gikundine gietu tukoona inya kaburi, no turithie, na tukoona bia ututethacia gikundine. Mwekuru riria acereri, ageeta akendia kaburi kau, akoona bia kuria inya ikundi bia mwekuru, ikundi ki mwekuru ungi. Akama akalia, akendia. Karambu Kailemia, twakurota kinya na iroto, tukiuga Karambu akiluka ri, Igembe South igwita na mbere. Kinya mucunji oneka twaringawe mateke ni nthaka, lakini utiumba kumenya twi ekuru ka twaikacua tutakuringire kura. Lakini thaa ii, ontu wi mama, utwendete, no turirikanae. Itwigagua nguku ni yejanagwa, tutaciona tui. Twaromba, tureterwa no tuuku, turithia o mwekuru ethira na tuuku twawe twiri tuthatu. Kwina mbeca twigagua cietagwa cia NGAAF. Na twikirie njara, turi gikundi kii gia Kamanda. Nkiripotera Weru Wikendi, kuuma Athiru Gaiti gicione mbunge kia Igembe South, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.